Aya, atileki ndafika atuma ndiyitana. Abiti? Yes, atileki. Khani mmene ufuna kukambirana panopa ndi a serious ende ndikakufunsani. Mundiyankhe chilungamo sindifuna kuti mundinamize. Vonzani ndikuyangani chilungamo. Kodi mukamandiuza kuti mmandikonda mmakhala mukunama Zampano mavuziranji simeneso. Ndimamvera zinthu pa internet. Nde motivational speaker wina wanena kuti chilungamo chiziwawa. Akakhala kuti munthu wamva chinthu kapena uzidwa chinthu nde sichinakupweteke, machances amakhala high kuti ndibodza si chilungamo. Nde niyo mukandiuza kuti mmandikonda mtima wanga sumawawa ya kusonyeza kuti si chilungamo ndibodza. Chabwino, poyamba ndingotokosa poyambiza ngani imeneyo atileki. Popeza ine ndapanga promise kuti ndisikamba za chilungamo. Mundilole ndikati kukamba za chilungamo kupangira kuti tisakathe kuchimwa kwa Allah. Chilungamo chake atileki nezi ndimasiwa bwinobwino kuti ndimakukondani kapena sindimakukondani. Chifukwa nthawi zina ndimavira ngati sindimakukondani, nthawi zina pang'ono poka ndimaonabe kuti ndimakukondani, koma ine am not sure atileki kunena chilungamo kuchokera pansi pa mtima tisachimwepo. Chilungamo chake atileki niyo ndi munthu ofuta kwa basi kumukonda. Makalekitasi anu ndi makalekitasi ajaonena kuti munthu atakukala ndi tough time kuti akukonde na atileki. Olo chabwino kuti mufesese mungoganisa, just imagine mukale inuyo up for this time mukale munzapatu mwanga bini maishoes atileki. Mapita kumasi kunjigwa kuja basi asimayi meri mashesera muja basi asimayi ambe kunyadizana pamene paja. Ine amuna anga nda dokotala, ine amuna anga nda policeman, ine amuna anga nda business, ine ndivike nyanga ndinganene kuti inu mapanga cha ndingachule sa chindege basi ndende kuti amuna anga madalira chindege, amuna anga madalira sa fieta, mutu wanga ukugwira tingoti tungani ina chitikapo. Nditakamba anthu anandivuza vuzo lovuta kuyanga zinakwanise kuyanga ine. Anandivuza kuti koma amuna anu amangodalira sa chindege sa fieta, bwanji asungu atangochitesa cha fieta kuchitesa sa chindege kuzitesa amuna anu ndatanga mapange shani. Olo muli inu atileki simayi bina abitizi mungange kuti shani atileki. Zampano inuyo kunena chilungamo chake ndinofuta kwa basi kuti munthu akukondeni. Makwalitesi, makalekitasi yake ndiovuta kwenikweni kuti mukondedwa atileki. Pena ndikakala ndimasiwa kuti nakuvomererani sinthu ziwiri. Choyamba ndi chizoni, chachiwiri nangokulolelani kuti ine ndimaona kuti mabanja akuzowa. Koma kunena mwachichuchu sindinganene kuti ndimakukondani kapena sindimakukondani, koma ndinovuta kukukondani baba. Palizo vuzo lini? Ndekuti in conclusion, chilungamo chimapweteka. Simene amakamba motivational speaker yo ndekuti ndisoona apa zindakuwuzani chilungamo zimtima wapweteka. Basi ndekuti chilungamo ndi chimene ndakuwuzani apa basi. Nyimbo yake kumapeto ikale wakweya ndimviti, wakweya ndimviti, wakweya ndimviti.